abasacha nigo basemiwe gutemukia getambukiro igiyoko baita abana babo na barobo kwerusia obomoyo chingaki omuchando utokire nyomba chingaki kero kendo murugi anyareko bakagosoka isiko yenywomo ayaga nigo akwanwa nabagaka koro chinsemo chia summit abobasi magaye gukoro ekemo ase umunyanyimbo akagerwa kubaita abana baye nabo igonere gweita imeye county ya Homa Bay chinga kibaro base mibonye babwate mechande ndeyonsi mbuya osanga naba mwabo eliko yesonsora asenchira engia ngakityabone kyabere kingo asenyenjo yaba murababona bakonyoma nabasubati babona bakonyoma abasubati ababona bakonyoma naba muraba okorranga abantu abo bonsi obasoge tinga kyeyeme gekogera abari taliyeyemo ingi gekogera ngotebere abamura baiseke bakogera abasubati babona bakogera gutya nabamura babona bakogera gutya nari gusaba ngotebere konyora mwa abasaja abantu twabere ndoma ikyatobiri kagara mukungu kwa marepire kwa marenda akorendera abana ndakonyorera abana bono konyora ira abana nando mukungu oyo torenge gesakunda akiyarenge obeiro sare kirochina abasacha bao aya muno musaya to bwendi kolengeria mangana ayo mukungu ya motigage enda abana bao barende yakora ekina kiya sako okotongere no musacha orenda abana yago itabana ando bindi wanirengani yabeta somo chiro yabo se county ya Homa Bay omo kungu nyomba kago